Video yathu ya lero tionesana mmene tingapangire drama pa Facebook, komano video iyi tikamba kwambiri za Facebook page. Nde choyamba tipanga click apa, tikapanga pamene pa tisesereka musi. Ngati tikugwisa ntchito Facebook Lite ndi kuti imenera ibwere pamene pa pamene pali tools pa apo. Ngati mukuuza Facebook wanomo chonchi ndikupita palemba kuti monetization, ndi mukapanga click pamene palemba kuti monetization, mukasesereka musi muimonesa njira zimene mungapangire drama pogwisa ntchito Facebook page yanuyo. Ndi apa mwachisanzo tili ndi ads on reels, timpanga click iyi imaonesa ma ads pa ma reels yanu, ilibe ma requirements komano imangobwera yokha. Ndi imeneyi ndi ads on reels, panga back tione ina tili ndi bonuses imene yinso sikuti imakhala ndi ma requirements yake ayi. Ndi tipangaso back tili ndi live ads. Live ads imeneyi amayikapo ma adverts awo makamaka mukakhala live pa Facebook page yanu, komano ili ma requirements 7. 1 mukuyenera mukhale dziko limene amalipira, ndi kumalawi kwathu kuno salipira, komano maiko ngati South Africa, achina Kenya, Nigeria ndokuti amenewo amalipidwa makamaka kunoko ku Africa. Alipo mwina maiko 4 amalipira ku Africa kuno, komano kumalawi kuno tilibe chifukwa chake yathetha. Iyiso imenera ichonge you follow Facebook's content monetization policy, imene iyiso imene ikhale yochonga, komanso mukhale 10k followers ndi zina zonsezi muzikwaniseso. Ndi tikapita kwinayi imene akuti in-stream ads. In-stream ads amayika ma ads pa ma videos athu. Ijayo amayika ma ads pa ma reels, koma iyi amayika pa ma videos athu. Ndiye ma requirements yake so ndi 5. Tikhale dziko limene amalipira, komanso iyi yachongayi kuti you follow Facebook's content monetization policies, imene imakhala kuti mukupanga post ma videos okuti ndi ma original content, sima copyright, komanso sakulakwira malamulo a Facebook. Ndiye mayeneranso kuti mukhale ndi 5,000 followers, komanso ma minutes akhale 60,000 minutes amene aoneredwa kuchokera ku ma videos yanu, komanso mukhale ndi ma videos 5 active ku page yanuyo. Izizi ndi njira zimene amalipira, komano tikakhala kuti tili dziko lokuti amalipira pamakhalanso achina stars komanso subscription. Ndiye ena nkumafunsa kuti nanga akumalawi ife ndi tipange motani. Chachikulu chimene chimachitika nchokuti umatha kukayipangisa monetize kunja kwa munthu amene ali ku South Africa, mutha kumpasa admin wa page yanuyo, ndi kuti inuyo muzichosakayi. Ikatero ndi kuti izabweresa atha kupangano apply monetization, ndi kuti azamusaina bola ngati ma requirements amene taonesanawo anakwanisidwa. Ndi tintonaninso ku video ina imenenso tizakambe zina.